Oh, buphango da kisa se dala. Sutor bai kha. 2 bosor kawi sa kodo kodo. Iko. Lekha di. 10. 10 kakha. 11. Tok sakha. Omo hwnkhe motor kiting jat. Omo hwnkhe kabli motor, kabli. Khum hai wng tongya da. Tongma ko bangla phaijak hinkhe toksa khumpai ya hinmani khumpai kha do chini khe. Ko khumpai paijak si bebak no 12ta khumpai kha. Chaganai oro achuk totwi. Chana se phai wngkha ba. Ma scooty bai thanai rok kwchang sukna. Ma thok sugo, thok sugo. Tini imang nukmani ta ang horo o saka o, o saka jotoni saka gari da. Ang nokno phunukgano do. Oro, oro ni se borok masa swnamna hinwi phaimani bo. Waisa ni current nangwi se imango nahala. Pura o nok rok bebak chini nok rok, bom rok bebak nugo. Oro ni se bo current nangwi se biyang kwlai khe saiman. O kheto o thaichuk tola kwlai phung oro. Pura lengwi tongo harpego mai borjak, yango khe mai borjaya pho imango ta. Tini imango nugo, o sakani se kwlai se bo waisa uri ar thangkha pho. Pura phat phat harpek nangjak auto o dai rima rohormani ma kiri suka. Imang rok bahai mukthang ni yang ni omo rok nugwi tongo ang bo. Tongma ko bangla phaijak hinkhe toksa khumpai ya hinmani khumpai kha do chini khe. Ko khumpai paijak si bebak no 12ta khumpai kha. Hinkhe abo se buma thwi thangkha top thobarjagwi thwikha na hai ma tongo. Je dino current no tongmani a dino thwikha bo. Hinkhe omo bwsarokno tabuk khe chanwi ma tonsio. Naila gana borok kwrwi kheno pungo sira kisa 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 khe punglaio khairokma singsa. Eko borok tong hinkhe pungya. Tonglai tiro hai khe kirijakna ta borok bo. Tabuk hinkhe ang ko diborni mui songnani nai tongo chicken, hinkhe ang khe pork chaya hinwi nai ano khe chicken pairok bai khe ta, hinkhe ani banta simi mo songwi tongo tabuk ang ko, tabuk khe doina riwi nai kari rwkha munkha alu kotor kotor hinkhe ang ekdom thokjago do, mai khe alu kotor kotor khe rwkha hinkhe time no ta ang alu lover si potato lover. Doina bo sarmani mota moti kotorma kotorma chwngwi tongbaikha tabuk hinkhe tei waisa sarna hinwi tongo chwng. Omo chabaikha hinkhe tei waisa chaphinani hai tei bo sal nukya phuru chanani. Doina kwbangma rwsukha tini muiyo. Naithogwi tongkha le buthup wngwi. Chikon chikon phano kwbang hinkhe naithogo. Ek logi hinkhe. Bwsateno kungtwi silnani ri khibiti hinwi rohormale. Kuwai manwi se khosai tong khoi kha be. Kuwai se kwrai tongkha hinwi se. Ha? O buphango da kisa se dala sing kuwai. Semana ang semana ya. 2 bosor kakhana chara rwmani. Omo haino no chara rwmani. Tabuk taklai bo chara rinai. Abo se sejaya kho chara rwmani abo. Achai tongbaikha kodo kodo wngwi. Ih, koyang pama pama tong bwle. Pama pama. Bwsate hinkhe pama pama hwno kodo kodo. Bai kwbang kwbang hwnmani. Ih, koyang bo pama pama. Ih, takasi tongkho. Daga de mo. Bo waisa nogo tunui sidi khe phikha. Pasta tunui ri khe phikha. Bini yago chikon chikon khe bwswk chakna ba. Tak chara dengena, lekha nengena koita. Sutor bai kha. 2 bosor kawi sa kodo kodo. Iko ani kuwai. Kai sima rwsinai. Molai bo twi rwjak ya hain thango. Tak twi mari rwnai ko ang motor kaimani. Chara rwmani motor chara hinsin ta. Oro hai khe kaimani ta line line khe baksa tok chakha. Omo hinkhe motor kiting jat. Omo hinkhe kabli motor, kabli khum hai wng tongya da. Ni koro bo tong. Omo khe kabli motor kotor jat. Mo khe chikon jat, kabli motor chikon jat. Mo khe soi soi motor. But bwchwlwi. Ni line kolokma se. Twi rima rwgwnai. Yang go bai ko. Bwsate taka phik do. Motor rok ta. Chwng tak bwsate bai kuwai chara rwna phai ora. Kuwai chara rwnai. Twi ri rwlai sinai. Aphuru khe chwng kuwai torkha hinkhe phalnani. Ni toto no bwsa. Ni toto no bwsa rwano. Koita wngkha lekha la one two hwnwi lekha kari, kari di kaisa kaisa khe. One. Kari di. Lekha di. Lekha di tongo. Lekha di. 10. 10 kakha. 11. 12. 13. Bini kok saya ko. 14. 14. 15. 16. 16 ta kakha. 16 ta chwng ta boro rwlai sinai chara. Da. Nang sab lipstick phulwi rwkha sa. O amayo. Khwchai rok kosong thangbai na. Tam lipstick rok phulbai. Gana di tinta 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 khe ri rikha. Ang bai phui rojak nai siro. Aro nini le achai bai khe ang nokno phunuk mano bo torwi tongmai kha. Kaina khe kaisa mankha bwswk kaijak liya hwnkhe khali hima kaina bo. Se swima mani 1 to 100 jora, 100 khe swimaya, 99 jora swimani bo. 100 bo mannai. Nursery ni student se. Bwsa khe pora mannai de. He da, bwsa tei ang bahai pora mano, mar khe no pora mano, bo swi tongo tabuk. Sena. Sidi.